Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai mơguah sing bring lơ 15 blan 6 thun 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Wơ̆t hăng lăm čar tơpơngư, wơ̆t hăng lăm čar Kur, wơ̆t hăng čar Amerika, čar Kanada, čar abih bang anih anŏk, ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n gơyut hăng met wa khăp ƀu eng, mông anai kâo kiăng laĭ pơthâo, rơp tưh pran jua kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai, laih anŭn ta kiăng thâo krăn, hiư̆m pă bruă rơbat ƀing khua krŭ kơ ƀing ta ră anai. Lu mơnuih ră anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah ta kiăng pơsua ngă khua, laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ƀiădah anŭn Rađê kiăng Rađê djă akŏ, Jrai kiăng Jrai djă akŏ, Bahnar kiăng Bahnar djă akŏ, Bơnông kiăng Bơnông djă akŏ, laih Kơho kiăng Kơho djă akŏ, laih Sêdang kiăng Sêdang djă akŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, yua hăng tơlơi klah kơnung pha djuai. Hrup anŭn bruă ta ngă ta ƀu jing met wa ayŏng adơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta dŏ čang rơmang, laih anŭn hmâo rơbeh 30 thun laih met wa ayŏng adơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih truh kơ ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai ih thâo laih, laih bruă čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă laih anŭn, anai luet ƀiădah anŭn yua kơ ƀing Yuan klin laih pơdjai blah akŏ gơ̆, laih tŏ tui khua gah Y Bham Ênuôl, laih anŭn tơlơi hơkrŭ FULRO, ƀiădah anŭn gah ƀar čar ka, ăt hrup ƀing Yuan klin pơdjai lơ̆m mơ̆n. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah tŏ tui bruă ơi khua Kơk Ksor kơ ƀing ta mơ̆ng thun 2001 laih truh pơ thun 2018. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta hmâo ƀuh hăng tơlơi ơi khua Kơk Ksor hmâo mă bruă hăng tơlơi khăp pap kơ ană ƀuôn sang. Lui abih bang met wa, laih lui abih bang amĭ ama, laih anŭn đuaĭ kiaŏ tui hăng tơlơi krŭ, laih anŭn mă bruă kiăng đĭ ai tui ană ƀuôn sang, laih thâo khăp thâo pap. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh ră anai abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn ta ƀu thâo hluh ôh, ƀơ̆ng boh hluh pơpla, mơñum ia hluh pơjing. Laih anŭn ta ƀu thâo krăn ôh, ƀiădah hơduah či hmâo rơkâo či ƀuh khŏk măng pŏk brơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Đơđa lu mơnuih laĭ, ƀiădah bruă ơi khua Kơk Ksor ñu hmâo ngă laih anŭn djŏp anih anŏk laih. Samơ̆ tui anai met wa ayŏng adơi, hăng bruă ơi khua hmâo rơbat laih ngă kông jơlan, laih anŭn arăng ƀuh mơ̆n. Samơ̆ črăn ñu ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta kiăng hmâo tơlơi dưi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng git gai kơ ta pô. Samơ̆ ta anăm wơr ôh kơ abih bang bruă, laih anŭn ta pla kyâo, ta khŏm tuh ia. Ƀu djơ̆ ôh, laih anŭn kyâo krô, laih gŏk djai laih, samơ̆ ta bui ih phun, ƀiădah anŭn ta čŏng pơdŏng đuaĭ hĭ gơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai hơget tơlơi pia kâo kiăng pơhiăp đĭ kơ ƀing ta. Samơ̆ bruă ơi khua Kơk Ksor, laih rơbat djŏp anih anŏk, laih ƀiădah arăng thâo yơh, phung Yuan klin, Yuan rŏh ngă tŭ juă ană ƀuôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai kâo kiăng ră pơthâo rŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀu eng djŏp anih anŏk. Tơdah ta kiăng thâo hluh, tơdah ta kiăng thâo bruă, laih anŭn ta kiăng hmâo kơnuk kơna kơ ta pô, git gai kơ ta pô. Samơ̆ brơi kơ ƀing ta tŏ tui, pô hlơi tui rơbat. Laih anŭn hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn phun kyâo ta ñu djai laih. Samơ̆ mông anai abih bang bruă ta kiăng tuh brơi, brơi kyâo čơnăt hlơi. Laih hrup anŭn ta či hmâo hăng tơlơi čang rơmang, laih than kyâo, laih boh tui. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng abih bang bruă kơ ƀing ta hmư̆ ră anai hăng tơlơi dưi, ƀiădah anŭn ta dŏ čang rơmang Ơi Adai ñu brơi tơlơi dưi. Samơ̆ tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta ƀu ngă tui Ơi Adai, sĭt nik mơ̆n ta hmâo mơ̆n hăng tơlơi pơklaih. Tui anŭn mơ̆n sĭt nik ta hmâo mơ̆n tơlơi Ơi Adai ñu yap kông kơ ƀing ta jing sa čô mơnuih hiam. Pơ lĕ kơ bruă kơ mă bruă kơ ƀing hơkrŭ kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, hăng tơlơi dưi anŭn, kâo kơnang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih thâo hluh tơdruă, laih thâo khăp tơdruă, laih đĭ ai, laih mă bruă. Hrup anŭn tơdah ta pla kyâo, ta khŏm tuh, ƀu djơ̆ ôh, boh kyâo ta dŏ čang rơmang, laih anŭn tơl gơ̆ djai, laih anŭn ta ƀu tŏ tui ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai abih bang bruă, laih bruă ơi khua Kơk Ksor. Đơđa lĕ, laih gơ̆ rơbat giŏng yơh, đơđa lĕ gơ̆ mă bruă ka ƀu truh kơnih, laih anŭn truh jah truh tơhnal. Samơ̆ đơđa lĕ mă bruă ñu ia hăng ngŏ, laih ƀiădah đa lĕ mă bruă ñu ia ƀăng kơtur ia. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi ta thâo krăn, ƀiădah anŭn phun kha hla čao kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn djŏp anih anŏk laih ta hmâo pil hla gru kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang črăn anŭn ơ met wa ayŏng adơi wơ̆t hăng hla boh kak kơ ƀing ta, wơ̆t hăng čar rơngiao ñu hmâo djă pioh lui. Samơ̆ mông anai dơ̆ng, laih anŭn rơngiă hĭ ơi khua kơ ta. Samơ̆ kiaŏ tui hăng tơlơi ană ƀuôn sang kơ ƀing ta hrah hrap yơh, yua kơ Yuan klin ngă tŭ juă ană ƀuôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ta kiăng hmâo hăng tơlơi rơngai sĭt, Ƀiădah anŭn ta khŏm tuh ia. Ƀiădah brơi kơ čao kha čơnăt hlơi dơ̆ng. Laih hrup anŭn ta mơ̆ hmâo boh kyâo. Ta ană Jrai ƀai, ană ƀôn sang kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Dŏ tơkă, dŏ čang rơmang, dŏ tơguan. Laih anŭn kiăng hmâo glaĭ tơlơi git gai kơ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai, hil hơget tơlơi pia kơ kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ abih bang ƀing ih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Khua ta ñu rơngiă laih, samơ̆ ta mă bĕ khua hlơi. Samơ̆ tơdah khua ta sô ngă kar ƀu giŏng, samơ̆ brơi ƀing ta ngă giŏng bĕ bruă kơ ƀing ta. Hrup anŭn tơlơi tui, ƀiădah anŭn ta či hmâo pơ anăp adih. Ơ met wa ơi ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah anŭn lu mơnuih hil nač kơ ơi khua Kok Ksor. Ƀiădah lu mơnuih hil nač pô hlơi rơbat tui hăng bruă kơ ngă. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀiădah kơ anŭn tŏ, kơ anŭn tŏ. Brơi ta thâo khăp tơdruă, brơi ta thâo lui tơdruă. Anŭn kah ta tui mă glaĭ mơnơ̆ng tơlơi tui kơ ƀing ta, ƀiădah git gai kơ ta pô. Mông anai ƀrư̆ Yuan klin ñu ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, pơ lĕ ta dŏ prah prang đung hyu, djăp anih anŏk, djăp čar. Samơ̆ ta tơbiă pơ čar rơngiao, ta ƀu thâo hluh ôh kơ abih bang bruă, samơ̆ ta pơmơ̆ pơkĕ tơdruă, yua mơ̆ng Facebook, yua mơ̆ng Twitter, yua mơ̆ng email, yua mơ̆ng tơlơi pơhiăp ča tui anai tui adih. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta ñu ia, ñu dơlăm, hrup hăng kơm kru ơi khua Kok Ksor. Laih anŭn mơnao mă bruă, čah, čong čah khŏm truh tơhnal, laih anŭn hrup ơi khua Kok Ksor. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai thâo khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, thâo krŭp čông tơdruă, laih mă bruă kiăng hiam tơdruă. Anăm lăng ôh tơlơi soh tơdruă ta, lăng bĕ tơlơi soh Yuan klin. Yua kơ Yuan klin pơdjai ta, ƀu djơ̆ tơdruă Jrai ta ôh pơdjai ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Laih hrup anŭn mơ̆n, abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, brơi ƀing ta mă bruă sa ai sa pran sa jua. Rơbat nao bĕ ƀing pô hơkrŭ. Laih hrup anŭn ta či ƀuh rơđah. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơdah ƀing hơkrŭ ñu rơngiă laih brơi ƀing ta hơkrŭ tŏ tui. Laih anŭn tuh brơi kyâo čơnăt hlơi. Laih anŭn pla brơi kyâo prŏng hlơi. Ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn kah ta mơ̆ thâo. Ƀu djơ̆ ôh ta dŏ pơ čar rơngiao, laih kiăng pơkrŏng tơlơi ƀing pơ čar Thái, ta dŏ pơ čar rơngiao, ta kiăng pơkrŏng tơlơi ƀing čar Kur. Ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn ƀu hiam ơ met wa ayŏng adơi. Laih mrô dua, mrô klâo, ƀiădah hrup hăng tui kâo ƀuh, ƀiădah anŭn abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ta ruah, laih hăng tơlơi hiam ta mă bĕ, laih tơlơi sat ta glŏm lui bĕ. Yua kơ abih bang tơdah ta djă kơnuih sô, laih kơnuih sat, laih anŭn či răm rai kơ ƀing ta. Samơ̆ lŏn čar ta kơ ƀu hmâo lơi mơ̆n, samơ̆ pô ta arăng pơdjai mơ̆n. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Mông anai ơi khua Kok Ksor ñu ba jơlan kơ ƀing ta, ñu sai pơjeh kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Samơ̆ pơ lĕ ta, wơr hĭ yơh anŏ tơlơi gơ̆ ngă, laih anŭn wơr yơh boh hră kơ Ơi Adai, laih hăng kiaŏ tui asar mơai, laih kiaŏ tui prăk kăk, laih ñik ñak kơ gơ̆, laih anŭn hil nač kơ gơ̆, djăp anih anŏk, laih lui kơ djai pô gơ̆. Hrup anŭn tơ mơ̆n tui kâo ƀuh hăng tơlơi geh gal kơ ƀing ta mă bruă, laih pơsua tơdruă, pơdjai tơdruă, ƀu djơ̆ hăng ta ba glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơngai met wa ayŏng adơi. Laih hrup anŭn ta ƀuh laih lăm čar Mi, lăm Canada, ƀiădah lăm čar Kur, lăm čar Thái, ƀiădah anŭn lăm čar Finland. Pơsua tơdruă yua kơ ngă khua, pơsua tơdruă kiăng đĭ prŏng yŏng klông. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn Ơi Adai ñu ruah kơ abih bang tơlơi hơdip anŭn. Samơ̆ kơ ta ră anai, tơdah ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah brơi ta ƀu ngă hiam, laih anŭn brơi ngă klă, laih rơbat tui bruă kơ ơi khua Kok Ksor, laih wơ̆t abih bang kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ ta hil pô hlơi met wa ayŏng adơi. Yua đơđa kiaŏ tui meo jŭ, đơđa kiaŏ tui meo kŏ, laih kiăng ta mŭt hrŏm hơbĭt hrup anŭn met wa ayŏng adơi tui ta ƀuh, jing ta rơngot biă mă, ƀu djơ̆ hăng ta ruai hơget ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ta thâo krăn, sŭ čŭ kơnăl, ƀiădah anŭn hlơi pô lŏn čar, ƀiădah anŭn hlơi pô mă bruă sĭt, samơ̆ ta brơi thâo kơnăl. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ră anai, ih hmâo ƀuh hăng tơlơi tui kơ Ơi Adai ñu brơi kơ đơ đam lŏn tơnah, laih hmâo truh, hmâo 3 thŭn rơgao, laih anai ta hmâo ƀuh, laih anŭn corona, laih hrup anŭn mơ̆n abih bang hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk, laih anŭn djăp čar ta kwar, laih hmâo rơngiă tơlơi hơdip, yua kơ lu mơnơ̆ng mơnuă, ƀiădah anŭn truh kơ tar ƀar lŏn tơnah met wa ayŏng adơi. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn hăng tơlơi anŭn mơ̆n brơi ƀing ta rơbat nao hăng tơlơi tơpă sĭt, laih anŭn mă bruă ta khŏm giŏng, anăm lui raih ôh met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ană tơčô kơ ƀing ih rơkâo kơ ƀing ih khŏm pap brơi. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ƀing hơkrŭ ñu tha laih samơ̆ brơi bĕ ƀing čơđai rơbat tŏ tui. Laih anăm lui ôh kơ ƀing čơđai hăng tơlơi kơnăm mơmŏt, anăm lui ôh ƀing hlăk ai, amăng dŏ amăng tơlơi mluk ku, anăm lui ôh ƀing tha, laih anŭn dŏ djă čŏng kiaŏ tui tơnuih đưm, laih anŭn pơrmut kơ ƀing hlăk ai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai, tơdah ƀing ih thâo bruă tơlơi sĭt kơ ƀing ta, brơi ƀing ta rơbat sa jơlan, laih anŭn mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih kiăng ba kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi rơngai, laih hmâo tơlơi hiam klă, laih hmâo tơlơi thâo pap, thâo pap, Laih anŭn abih bang bruă pơ anăp adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai anăm wơr ôh kơ bruă kơ ƀing ta. Anăm wơr ôh pơtao Jrai kơ ƀing ta, khua kơ ană Dêga kơ ƀing ta. Laih anŭn pơhrăm bĕ tơlơi Jrai. Laih anŭn mă bruă bĕ kơ ƀing ta, anăm dŏ ngê ngô, anăm dŏ pơmĭn blŏng pơngăt rơngot hning anai ơ met wa ayŏng adơi. Tuh bĕ kyâo brơi ñu čơnăt hlê, laih anŭn kiăng ba boh kơ ană ƀôn sang, laih ba pơngač kơ ƀing tring trang kơ ană Dêga kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn hơ̆k mơak, amăng mơguah anai, truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp ƀu eng. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơya, reh ră ruai mơak klă ƀlăm tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih, brơi ƀing ih đăng ký, laih anŭn chia sẻ nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng ƀing ta thâo hluh, laih kiăng ta gir run, laih mă bruă kơ ta pô, anăm mă bruă pơ arăng tơ̆ng tah, yua rơnŭk ƀrư̆, thun ƀrư̆, ta či bưp lu tơlơi tơnap tap, wơ̆t hăng biă mơ̆ng tơlơi tơnap tap abih, laih anŭn ta či bưp tơlơi mơak. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah sa wơ̆t dơ̆ng, hơ̆k mơak ƀơi hrơi anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp ƀu eng, laih anŭn bơni lu.